הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך, פרק שלישי מסכת בבא קמא, דף כ"ז, מ'הייבט אן א פרישע פרק, יעדער איינער קען פרובירן מיטצוהאלטן, זאגט די הייליגע משנה, המניח את הכד ברשות הרבים, איינער שטעלט אוועק אין רשות הרבים א כד, א קריגל, און ס'קומט א צווייטער ובא אחר, ראובן שטעלט אוועק א כד, און שמעון קומט ונתקל בה, ער טריפט אויף דעם, ער אנקערט זיך אן אין דעם, ושברה, ער האט צובראכן ראובן'ס קריגל, פטור, איז שמעון פטור צו באצאלן פאר דעם בעל הכד, אבער ואם הזיק בה, אויב שמעון איז געשעדיגט געווארן דורך די כד, איז ראובן בעל החבית חייב בנזקו. נאכאמאל, איינער שטעלט אוועק א זאך ברשות הרבים, און איינער קומט און ער צוברעכט עס בטעות, כ'ווייס, בטעות, נישט געווען אין די גמרא, איז דארף איך נישט באצאלן, ווי קומט. איז קודם אינטערעסאנט, מ'הייבט אן מיט א כד, פתח בכד, און נאכדעם בעל החבית. ס'איז א כד אדער א חבית? פרעגט די גמרא, פתח בכד וסיים בחבית? וואס הייסט הייבסט אן המניח את הכד נאכדעם בעל החבית? כ'האב נאך א קשיא, שפעטער דף ל"א איז דא א משנה תנן נמי זה בא בחביתו, איינער קומט מיט א חבית וזה בא בקערה, איינער וואקט אויפן גאס מיט א גרויסן באטל און איינער וואקט אויפן גאס מיט א טו ביי פאר, וזה בא בקערתו, נשברה כדו של זה, און ס'צוברעכט זיך די קריגל בקורתו של זה מיט די מיט די שטעקן וואס ער וואקט, איז פטור, דארף נישט דער מענטש פון דעם שטעקן באצאלן. ווייטער שווער, פתח בחבית, זה בא בחביתו, און וסיים בכד. כ'האב נאך א קשיא, שפעטער סוף מסכת תנן נמי, זה בא בחביתו של יין וזה בא בכדו של דבש, צוויי מענטשן וואקן איינער אקעגן דעם צווייטן, איינער קומט מיט א גרויסן פאס וויין, איינער מיט א גרויסע פאס האניג, און נסדקה חבית של דבש, ער האט אריינגעבאמפט איינער מיטן צווייטן, נסדקה חבית של דבש האט זיך געלעכערט די חבית של דבש, ושפך זה יינו, און והציל את הדבש לתוכו. דער מענטש פון די וויין גיבט גלייך א גיס אויס זיין וויין, כדי צו קענען ראטעווען יענעמס האניג. אין לו אלא שכרו, די בעל הדבש דארף נישט גיין באצאלן די וויין, זעה שפעטער סוף סוף מסכתא, קען אים נאר באצאלן וויפיל ס'איז. ווייטער פתח בכד זה בא בכדו וסיים בחבית נסדקה חבית, וואס גייט פאר? איז דאמר רב פפא היינו כד היינו חבית, ס'איז איין זאך, די כלים, די כד און חבית ווערן אנגערופן ביידע מיט ביידע נעמען, וועגן דעם זאגט די תנא איינמאל כד, איינמאל חבית, למאי נפקא מינה, וואס וויל די תנא, וואס וויל די תנא מיך לאזן הערן מיט דעם, למקח וממכר, אז ראובן זאגט פאר שמעון איך פארקויף דיר א חבית, און ער באצאלט אים, קען ער אים געבן א כד, ווייל א כד הייסט אויכעט א חבית. פרעגט די גמרא וואס הייסט, היכי דמי, אילימא וועסטו וועלן זאגן אין א פלאץ. באתרא אויף א פלאץ דכד לא קרי חבית און א חבית לא קרי כד, ווי קענסט ווי קענסטו מיר געבן אז דו האסט מיר פארקויפט א חבית ווי קענסטו מיר געבן א כד? הא לא קרי ליה, גמרא לא. ער וויל דיר לאזן הערן דרובא קרי ליה לכד כד ולחבית חבית, אבער ס'איז אויך דא ואיכא נמי ס'איז דא א מיעוט מענטשן וואס רופן א חבית כדא און א כדא חביתא, איז אויף אזא אופן מהו דתימא איך וואלט דיר געקענט גיין זאגן אז וואס? זיל בתר רובא, אז ראובן זאגט פאר שמעון איך פארקויף דיר א חבית, און ער ווייערט אים אריין הונדרעט דאלער, ער שיקט אים א קוויק פעי, און יעצט געבט ראובן פאר שמעון א כד. וואלט איך ווען געקענט זאגן אז שמעון האט א טענה, אנטשולדיגט, געב מיר צוריק די געלט, דו האסט מיר געזאגט אז דו פארקויפסט מיר א חבית, און רוב מענטשן רופן חבית חבית. קא משמע לן דף כ"ז עמוד ב', אז אין הולכים בממון אחר הרוב. סתם אזוי ביי א ספק המוציא מחבירו עליו הראיה, דא ביי ממון גייט מען נישט נאך רוב, דער מוכר האט א רעכט אים צו געבן א כד און אים זאגן איך בין פון די מענטשן וואס רופן א חבית א כד. אינטערעסאנט, זאגט רש"י, ס'איז דא א גרויסע מחלוקת אז שלומי המר קומט צו מיר און דו קויפסט פון מיר א אקס, און איך פארקויף דיר א אקס וואס שטויסט, קענסטו קומען צו מיר נאכדעם מיט א טענה זאגן איך דארף צוריק די געלט? ווייל איך איך דארף א אקס צו אקערן און איך מען קען דאך נישט האלטן אויפן פעלד די אקס וואס שטויסט, ס'וועט דיר ברענגען שאדן, און איך טענה. איך האב פארקויפט א אקס צו שעכטן. כ'מיין וואס איז א חילוק א שטויסעדיגע אקס איז א מחלוקת רב ושמואל. איז רש"י זאגט, היכא דמספקא לן מילתא כגון הכא אדער כגון המוכר שור לחבירו. די ערשטע רש"י דף כ"ז עמוד ב' אויבן. המוכר שור לחבירו ונמצא נגחן לא אמרינן בתר ריבעא זיל. שלומי תנן, גיי נאך רוב. רוב מענטשן קויפן פאר אקערן, ולחרישה קנאו, והוי טעות, אלא אמר המוציא מחבירו עליו הראיה ויכול לומר לו לשחיטה מכרתי לך. כ'קויף דיר עס לשחיטה, אזוי מען פסק'נט אזוי ווי שמואל. דאס איז די זאך וואס הייבט אן מיט א כד און ענדיגט מיט א חביות. ער וויל דיר לאזן הערן די תנא איז אזוי שארף, ער וויל דיר לאזן הערן אגב נאך א הלכה, אז א פלאץ וואס מען רופט, רוב מענטשן רופן חביות חביות אבער ס'דא מענטשן וואס רופן עס כד, פארקויף דיר א חביות קען ער דיר געבן א כד. סאו וואס איז די מעשה? דו שטעלסט אוועק אויפן גאס, שלומי דו האסט אוועקגעשטעלט אויפן גאס דיין דיין וואס? ער ווייסט נישט מיינט א חביות, געב עפעס א משל פון היינט. האסט געקויפט א פיש טענק און האסט אראפגעלייגט אינמיטן גאס אויף פיפטין עוועניו און איינער וואקט און האט עס האט זיך אנגעהאנקערט אין דעם עס האט זיך איבערגעדרייט זיך צובראכן דארף ער נישט באצאלן. אזוי שטייט אין די משנה ער דארף נישט באצאלן. פשטות וואס לייגסטו אוועק א זאך ברשות הרבים? אבער פרעגט די גמרא אמאי פטור פארוואס טאקע פטור? זאגט די גמרא איבעי ליה, פרעגט די גמרא אמאי פטור איבעי ליה לעיוני ומיזל, קוק ווי דו גייסט, דו זעסט נישט ווי דו גייסט? דו וואקסט ארויף אויף מיין פיש טענק? אמרי דבי רב משמיה דרב ממלא רשות הרבים כולה חביות. כ'מוז טאקע, ס'איז טאקע אינטערעסאנטע שאלה, דו קוקסט נישט ווי דו גייסט? אז דו שטעלסט אוועק אין פארנט פון, כ'ווייס נישט, די גאנצע רשות הרבים פילסטו מיט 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 דיינע חפצים, סאו ווי קען איך קוקן ווי איך גיי? יעדע רגע דארף איך קוקן ערגעץ אנדערש? אויף אזא אויף אזא אופן דארף מען נישט באצאלן. שמואל זאגט, ס'רעדט זיך ביינאכט, באפילה שנו. דאס הייסט קוק ווי דו גייסט, איך וואק ביינאכט, איך דארף וויסן אז דא איז דא עפעס אויפן, איז דעמאלס דארף מען נישט באצאלן, אבער בייטאג וואלט ער יא געדארפט באצאלן. רבי יוחנן ענטפערט אז ס'רעדט זיך ביי א קארנער, בקרן זווית. סאו איך וואק אויף בעדפארד און איך וויל מיך איינדרייען דא צו די גאס פון סקילמאן און ביים קארנער ליגט עפעס א ליגט א פיש טענק סאו איך דריי מיך איין דאס הייסט איך קען נישט קוקן אז איך קען נישט קוקן און דו לייגסט אראפ זאכן אויף רשות הרבים ביסטו פטור. אמר רב פפא איך בין נישט צופרידן לא דייקא מתניתין אז דו קוקסט אריין די לשון המשנה ס'שטימט נאר אדער ס'שטימט נאר אדער ווי שמואל אדער ווי רבי יוחנן. אדער ווי שמואל אז ס'רעדט זיך ביינאכט, אדער ווי רבי יוחנן אז ס'רעדט זיך ביי א ווינקל פון א גאס, ווייל דאי כרב אז ס'רעדט זיך אז ער פילט אן די גאנצע רשות הרבים מיט חביות מאי איריא נתקל, וואס דארף די משנה אנכאפן אז ער האט זיך אריינגעאנקערט אין דעם אפילו שבר בכוונה נמי? אז א מענטש פילט אן דעם גאנצן רשות הרבים מיט זאכן, איך מעג גיין לכתחילה צוברעכן דיין זאך, איך נעם א האמער איך צוברעך דיין פיש טענק, און דא וואקן מענטשן און גיי אוועק פון דא. איז וויבאלד די משנה זאגט נתקל, לכאורה גייט די משנה ווי. אמר רב זביד משמיה דרבא ניין הוא הדין ס'קען אויסקומען ווי רב אויך דאפילו שבר, בעצם אפילו בכוונה טאקע אז מ'האט צובראכן איז מען אויכעט פטור, נאר דאס די משנה כאפט אן נתקל ווייל וויבאלד ער וויל לאזן הערן די צווייטע חלק משנה, איידי דבעי למיתני סיפא ואם הוזק בה אויב דער מענטש איז געשעדיגט געווארן, דארף שלומי באצאלן בעל חבית חייב בנזקו, אבער דאס איז דווקא בנתקל, אבל שבר לא, אז איך גיי צוברעכן דיין פיש טענק שלומי בכוונה און איך ווער צושניטן, דעמאלטס איז נישט דא אזא זאך אז דו דארפסט מיך באצאלן, ווייל מאי טעמא ווייל איהו דאזיק אנפשיה, ממילא וועגן דעם קתני רישא נתקל בעצם. אדער קען מען זאגן א פערדע וועג אין די משנה, אמר ליה רבי אבא לרב אשי הכי אמרי במערבא אין ארץ ישראל זאגט מען נאך פון עולא, פארוואס זאגט די משנה נתקל איז פטור לפי שאין דרכן של בני אדם להתבונן בדרכים, א מענטש טראכט נישט ווען ער וואקט, ווען א מענטש וואקט איז ער אוט אף מיינד, איך ווייס נישט ווי מען זאגט עס, דיסטרעקטעד, ער איז נישט דא, במילא קענסט מיר נישט זאגן קוק ווי דו וואקסט, און אזוי פסק'נט מען, די רשות הרבים דארף זיין. פרי, פריי צו קענען וואקן. פארציילט די גמרא הוה עובדא בנהרדעא, ס'איז געווען א מעשה אין נהרדעא, איינער האט אוועקגעשטעלט, שלומי האט אוועקגעשטעלט א פיש טענק, און יאסי איז געגאנגען און ער האט צובראכן דעם פיש טענק, ס'איז געווען א נתקל מעשה, און די הייליגע שמואל דער רב אין נהרדעא האט מחייב געווען. שלומי האבן יאסי צו באצאלן פאר די פיש טענק. און ס'איז געווען אין פומבדיתא אזא מעשה, און רבא האט מחייב יעצט פרעגט די גמרא בשלמא שמואל, פארשטיי איך זייער פיין פארוואס ער האט געהייסן יאסי באצאלן פאר די פיש טענק, פארוואס? האסט א בעסערע מעשה? האסט א בעסערע חפץ וואס דו האסט? אדער האסט נאר א פיש טענק? האסט נאך עפעס חוץ א פיש טענק? דיין קאר. סאו לאמיר זאגן דו שטעלסט אוועק דיין קאר אויף א פלאץ ווי מען דארף גיין, און יאסי גייט און ער און ער און ער איז ארויפגעפאלן אויף די כ'ווייס נישט פונקטליך ער האט צובראכן די ווינדשיעלד. האט רבא און שמואל געזאגט אז מען דארף באצאלן. בשלמא לויט שמואל פארוואס דארף מען באצאלן? אהרן יאסל געוואלד און געשריגן שטייט דאך דא אין די משנה אז מ'איז פטור. ווייל שמואל רעדט ביינאכט, שמואל זעצט איין די משנה ביינאכט, מילא די משנה איז געווען די מעשה איז געווען בייטאג אין פומבדיתא, בייטאג קען ער טענה'ן, אנטשולדיגט דו קוק ווי דו וואקסט, וואס צוברעכסטו מיר מיין קאר, אבער צו מיר זאגן אז רבא האלט האלט אויך לימא כשמואל סבירא ליה, אמר רב פפא, ס'רעדט זיך קרנא דעצרא הוה, ס'איז געווען א ווינקל נעבן א בית הבד, עצרה א פלאץ ווי מען פרעסט אויל, וואס מענטשן וואס קומען דארט קויפן אויל שטעלן אוועק דארט אסאך קריגלעך מיט פעסער, איז איז דכיון דברשות קא עבדי, וויבאלד זיי לייגן עס אראפ ברשות, איז דארט יא איבעי ליה לעיוני ומיזל, וואלט א מענטש געדארפט וויסן אז דו קומסט אן אזא פלאץ ווי מען לייגט אוועק קריגעלעך אויל וואלסטו געדארפט קוקן, האסט נישט געקוקט מילא ביסטו מחיוב צו באצאלן. דא האב איך א שטיקל פראבלעם ווייל מען הייבט אן דא א סוגיא פון דא ביז די משנה. די שאלה איז איך קען עס אנהייבן און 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 יא בלייבן שטיין אינמיטן. מען הייבט אן א שיינע מעשה, שלח ליה רב חסדא לר' נחמן. דו ווייסט ווען א מענטש ווען א ווען א מענטש מאכט איינעם שאדן וואס דארף ער אים באצאלן שלומי? קוק אריין די גמרא, די גמרא פאר דיך אויך שלומי. דף כ"ז, דו פלעגסט גוט לערנען אמאל גמרא, איך געדענק. בבא קמא דף כ"ז עמוד ב'. ווען איינער שעדיגט איינעם, בערל, וואס דארף מען באצאלן? נזק צער ריפוי שבת בושת, יא? וויאזוי ארבעט בושת? וויאזוי ארבעט בושת? הכל לפי המבייש והמתבייש. אז א אז א ס'ווענדט זיך וויאזוי דו ביסט מבזה יענעם, יא? האט די חכמים אוועקגעשטעלט הרי אמרו שלח ליה רב חסדא לרב נחמן הרי אמרו די חכמים האבן אוועקגעשטעלט אזוי לרקיבא אויב איינער שטויסט איינעם מיטן ווייסט וואס ס'הייסט? נו, בערך. וואס? מיטן קני? אשר. מיטן שויס, כ'ווייס נישט. אויב איינער געט איינעם א קאפע מיטן לעגס? ניין, דאס איז שוין אונטן. דאס איז שוין באלד, דאס איז בעיטה. א מענטש שטויסט איינעם לרקיבא, דארף מען באצאלן שלש סלעים. דאס איז דער וועג וויאזוי האסט אים פארשעמט. לבעיטה, האסט איינעם געקאפעט מיט די פיס, חמש. ולסינוקרת, אויב איינער מען שלאגט איינעם מיט א זאטל פון א אייזל, דארף מען באצאלן י"ג. פרעגט ער אים, וואס טוט זיך לפנדא דמרא לכפונא דמרא, איינער נעמט די הענטל פון א שאוול און ער געבט א זעץ פארן חבר הערצקע, וויפיל געלט דארף מען באצאלן פאר דעם? אדער די די הענטל פון א האק? שלח א, ענטפערט ר' נחמן פאר רב חסדא, איך פארשטיי נישט, חסדא חסדא, דו ביסט גובה קנסות אין בבל? קנסא קא מגבית בבבל? וואס איז די מעשה? אונז ווייסן מיר דאך אז די גאנצע זאך פון קנסות גייט נאר אין א פלאץ וואו ס'איז דא סמיכה, ווי אין ארץ ישראל. פרעגט ער אים גופא אימא לי גופא דעובדא היכא, וואס איז די מעשה? פארציילט רב חסדא כ'האב דא אזא שאלה, שלח ליה ההוא גרגותא דבי תרי, שלומי יוסי, צוויי שכנים האבן געהאט א גריב מיט וואסער, אמאליגע צייטן נישט געווען קיין וואסער פון א קראן, פון א סינק, מ'האט אוועקגעלייגט סטארעדזש וואסער, און די די ס'איז געווען אפגעשמועסט זונטאג קענסטו נוצן וואסער פאר דיינע בהמות, מאנטאג. נוץ איך עס, אזוי א טאג פאר א טאג. דכל יומא הוה דלי חד מינייהו, יעדן טאג האט איינער געשעפט וואסער. אתא חד, קומט איינער, קא דלי ביומא דלא דיליה. איז געקומען איינער האט געשעפט וואסער אין א טאג וואס איז נישט זיינס. רופט זיך אן דער חבר יומא דידי, אנטשולדיגט. אנטשולדיגט! דאס איז נישט דיין טאג, ס'איז מיין טאג! דער שותף האט זיך נישט וויסנדיג געמאכט לא אשגח ביה, האט ער גענומען די הענטל פונעם שאוול, שלח פנדא דמרא מחייה האט ער אים געשלאגן. ער קומט ער צו דין תורה מ'האט מיך געשלאגן. פרעגט רב חסדא רב נחמן וויפיל געלט דארף מען צאלן פאר דעם פאר בושת? זאגט רב נח אמר ליה רב נחמן לרב חסדא דאס דארף מען נישט באצאלן מאה. פנדיה בפנדא למחייה, זאל ער אים שלאגן הונדרעט קלעפ און ער דארף נישט באצאלן, ווייל אפילו למאן דאמר, ס'איז דא א גרויסע מחלוקת צו א מענטש מעג אליינס נעמען עקשן, כ'זאג עס גוט? צוויי מענטשן קריגן זיך און מ'דארף ווען גיין צו דין תורה, צו א מענטש מעג אליינס טון וואס ער ווייסט וואס די דין תורה וואלט ווען גייט ווען פסק'נען. ס'איז א מחלוקת, און אפילו דער וואס האלט אז א מענטש טאר נישט נעמען עקשן אליינס, ער מוז גיין, אפילו למאן דאמר לא עביד איניש דינא לנפשיה, אבער במקום פסידא עביד איניש דינא לנפשיה, ווילאנג איך וועל גיין צו דין תורה אים רופן הזמנה, עט איך מיר אויסטרינקען מיין גאנצע בור מיט וואסער, אז ער האט נישט קיין רעכט היינט צו נעמען וואסער, מעג איך אים שלאגן הונדרעט קלעפ, אפילו. און די גמרא גייט דא אריין א גאנצע שמועס, דאיתמר, א גרויסע מחלוקת, רב יהודה זאגט לא עביד איניש דינא לנפשיה, א מענטש טאר נישט אליינס מאכן א דין תורה, זאגט רש"י ואפילו דין אמת לא יעשה הוא לעצמו אלא ילך אצל הדיין, אונז פסק'ן מיר ווי ר' נחמן, ר' נחמן זאגט עביד איניש דינא לנפשיה. א מענטש, נאכאמאל, א מענטש קען יא טון פאר זיך, היכא, איז די גמרא שמועסט אויס, היכא דאיכא פסידא אויב ס'קומט ארויס א פסידא זאגט רש"י, אויב איז דא א פסידא אי אזל לבי דינא דאדאזל לבי דינא ואתא קא דלי האי ולא ידע מאי דלי או שמא יכלו המים מן הבור ואין לו פורענא דקא מפסיק האי גוונא. אויף אזא אופן אז ווי לאנג איך גיי צו דין תורה, איך וועל נישט וויסן וויפיל וואסער ער האט אויסגעטרינקען אדער ער האט מיר אויסליידיגן מיין גריב, אויף אזא אופן האלט יעדער איינער לא פליגי דעביד איניש דינא לנפשיה. כי פליגי ווען קריגן זיי זיך ארום, היכא דליכא פסידא, ס'איז נישטא קיין פסידא. רב יהודה האלט לא עביד איניש דינא לנפשיה כיוון דליכא פסידא ליזיל קמיה דיינא. גיי צום דיין, דו דערלייגסט נישט. ר' נחמן אמר עביד איניש דינא לנפשיה, דבכיון דבדין עביד, אז ער טוט די ריכטיגע זאך וואס איז די דין, לא טרח דארף ער זיך נישט גיין מטריח זיין. על כל פנים איז רב חסדא פרעגט פרעגט רב נחמן נאכאמאל, רב חסדא פרעגט רב נחמן וויפיל בושת איז ווען מען שלאגט איינעם מיט א הענטל פון א שאוול, פרעגט ער אים וואס הייסט דו מאכסט די די דו ביסט דאך אין בבל, וואס איז די מעשה דו נעמסט קנס אויף בושת, זאגט ער אים ניין ווייל איך האב דא א מעשה, איינער האט אויסגעטרינקען איינעמס וואסער, זאגט ער אים אזא אופן. נישט קיין בושת זאל ער אים שלאגן הונדרעט. אבער אז באלד האט מען שוין געטאטשט די הלכה וועט מען דא אריינפארן א גרויסע מתיב רב כהנא האט רב כהנא געפרעגט ס'איז דא אזא ברייתא בן בג בג אומר בן בג בג אומר בן בג בג זאגט אויב דו זעסט איך וואק דורך דיין דיין הויז און איך זע אין דיין בעק יארד העלא? איך זעה אין דיין בעק יארד ליגט מיין שאוול. איך קוק אריין, איך זעה אין דיין חצר ליגט מיין שאוול. איז די שאלה וויאזוי זאל איך אריינגיין דא? זאל איך שטילערהייט זיך אריינכאפן און עס ארויסנעמען? אדער אויפברעכן געהעריג דעם געיט? איז בן בג בג זאגט, אל תכנס לחצר חברך, כאפ דיך נישט אריין אין דיין חבר'ס הויז בגניבה ובסתר, ער זאל נישט שלא ברשות, שמא תראה עליו כגנב, וועט דאך מיינען ביסט א גנב, שבור את שיניו, צוברעך אים זיינע ציינער, ס'טייטש אין אנדערע ווערטער, קלאפ אריין, עפן די טיר, וואק אריין, ואמור לו שלי אני נוטל. נו, וואס גייסטו נישט צו דין תורה? זעה איך פון דא לכאורה בפירוש ווי ר' נחמן, עושה אדם דין לעצ לנפשיה. אמר ליה האט רב יהודה געענטפערט פאר רב כהנא דף כ"ח, עמך, עמך, צוויי וועגן אין רש"י, עמך. רש"י זאגט אויבן בתמיה וכי נראה בעיניך שתשובה זו הוגנת היא עמך, דו ביסט דו ביסט ביי דיר, עמך, דו דו, איך ווייס נישט וואס טייטש עמך, עמך? וואס טייטש עמך? דו ביסט דו ביסט ביי דיר? אדער לישנא אחרינא, עמך תהא תשובה זו שאינו כלום, עמך דו קענסט האלטן די קשיא, דו קענסט האלטן די ברייתא, בן בג בג איז דאך א יחידאה הוא. ופליגי רבנן עליה. רב יהודה טענה'ט וואס פרעגסטו? פרעגסט מיך פון בן בג בג ברענגסטו מיך א ראיה? די חכמים לויט די חכמים האט טאקע געהאלטן דו קענסט נישט אריינגיין צו יענעם אינדערהיים גיי צום רב פרעג דעם דיין. רבי ינאי אמר רבי ינאי ענפערט א אנדערע תירוץ מאי שבור את שיניו בדין. דאס מיינט טאקע שבור את שיניו. כאפ דיך נישט אריין ביי אים ביינאכט בגניבה. נאר שבורת שין, וואס איז די לשון? שבורת שין, אויף צו ברעכן די ציין, רוף אים צו דין תורה, און ווייז אויף פאר די דין תורה אז דאס איז דיינס, ואמור לו שלי אני נוטל. נו פרעגט די גמרא דעמאלטס וואס הייסט ואמור לו? אויב איז עס די בית דין ואומרים לו מיבעי ליה. ואומרים לו, און די זעלבע זאך שלי אני נוטל, שלו הוא נוטל, דו רעדסט דאך יעצט צו די דיינים, זאגט די גמרא קשיא, ס'איז טאקע א קשיא די לשון אבער בעצם רב יהודה, כ'מיין מ'קען זיך דא אפשטעלן, ניין? ווילסט גיין ביז אונטן? ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. איך וועל מיך נאכאמאל בעטן ביי ענק, איך וועל מיך נאכאמאל בעטן ביי ענק, איז דא איין עצה וויאזוי א מענטש קען זיין אפגעהיטן פון עבירות, איין עצה וויאזוי א מענטש קען זיך צוריק קלעבן צום אייבערשטן דורך לימוד גמרא. און ס'איז מורא'דיג, מען ענדיגט א פרק, מען ענדיגט א פרק, מען לערנט, מען לערנט וויפיל מען פארשטייט, אפילו מען פארשטייט נישט, מען זאגט די ווערטער, מען נעמט די הייליגע גמרא, מען זאגט די ווערטער. העי שמחה, האסט א שיעור, לערנסט דעם דף יעדן טאג, זאגסט ארויס די ווערטער, בקול, בקול מיינט נישט שרייען. מען הערט א נויז, מען הערט, מען הערט, מען הערט א ברום, מען לערנט אביסל די הייליגע גמרא. אייבערשטער העלפן.